Әрқашанда ден жаулық көп. Мына кеп дүниелері
قطو باش ندير بازار نمر جوق باش الدنيا توجا بيرسن جماعه كل بولا باش ندير باش وترغم قناتنا بان لي ميليون دو باش ندير توي باش نتوي لي كيلي باش نعمل بازار نشد قطو باش فيرسن توي دي باش كيلي باش توي باش كيلي باش كيلي باش كيلي باش كيلي باش يا هيكا يا اوتيلان جن ناس باش نعملو عشتارنسكي. كيف جزء ضغطي
Сіз бізді жүрегіңізді.
Бақытты болса балалар батамнан байлық аласын. Thank you.
كندر متعة وينك كندر ما
Асы басып көрсетіңіз, ішінде бар екен. Надо,
I'm
көрсөтөм саңдар. Ama
Yeah.
I'm
Туздырсын. Берекені бақпесін, есеймесі бақпесін, Құдай рух жар болсын, тендерін сау болсын. Екі жас бақытты, дәулетті, перзентті атанасынан мерімді болсын. Тот тойға жалғасын. Эрдесем бәкен, өшемде өшем нерейін, ұқыласын анықтың.
ойлоп аркылып кетебин. Ар кашан да ошо эле жасылып кетсин, жасылып сиздердин кетпесин, жамандык келип жетпесин. Кудайдын берген берекен баягадан сиздерден өтпөсүн. Кыдырын көзүн жолдасын, ар вагын көзүн колдасын. Балдарын мына келип аткан дүйнөдөрү кутту болсун, балдарын бакытты болсун. Ар кашан ден соолук. Тепкилеп кылдырайбыз. Oh,
تاخذ
екпінде өшқыратмай қарқындағы бас басам жазық туған бозбала көп киіздей шала басын қарқылмағын еңкілдеп етаңдығын шалдары да көп келміріп бір тойғанын арқылмағын салаң сұр көсек қуған қатындар көп шаруаға сылдыр салар салпылдағын зымиян жұртты құртқан кемпірлер көп қызына үйді отырып шаңқылдағын солардың қатарында біз де жүрміз мәз болып құр тимесе жалтылдағын солардың қатарында біз де жүрміз мәз әкелген дүниелерім бұғада қос досым ішінде ұлдар қыздар ойнатын қонақмен төрдімелерін ертіп шөбересін шертіп қыз болғаннан көп қыз болғанын көрсеңдерәжеайтқойын құрметтеріңе көп рахмет айнаға тойың болса құтты бола берсін жаңа болса құтты болсын әрқашан өз балдар үшін ғой келіп танысып жатқанымызға әрдайым осы үйленуге той болсын той деп келе берейікші қызды алып кеткен
Осы домбырасы болып көзбен тартасың ба, көкіректен тартасың ба, соған мен таң бар. Домбыра дегенді көзбен қалай қарап тартамыз, әрине көкірекпен тартамыз. Сонда әйел, "Кәл сенің екі көзіңді алақанымен басып тұрайын, қалай тартады екенсің?" деп шалының екі көзімен алақанымен басып тұрып, шүбаяқтың астында жатқан жігіттің көтерінен кеп-кеу жер ұшқып қалса, шалының екі көзін алақанымен басып тұр екен. Сонда шалының құлағына қашқан нұғайдың дейді. Я сизин айырмасын, я той деп келет та. Мен нәрсе көрсе осы енді
شاخلاق деп келе емес болса айтқандан Президент баға айтамысын. Алтына тосын, я алтындай жарқырап, я алтындай күлімшіре бер, я әсіянымен беретін жұрға бақыты болып, соның арқасында бұрға декен ойнап күліп, немерені ертіп, шөбірін шетіп, сендері осы кісілерін жасын беріп, я осы кісілерін жоғын беріп, я кепір шал болып, соғын еткізіп түсінді. Біз соға отақтасын, қарыштарына отақ болып, біз келіп кеп жүре берем. Sang
алынып алғын шығар талай жанды. Ұрылым қызыл өр құлан аян пенденің істеген ай тәңірге аян. Талайда жүндей жүткен қайран тілім өлімнен сағынсын дау недір шарым. Toy deyip geliyorum. Ay, kanım.
أكيد بعند سلوايد مختولان قريت. سال شام ها؟ ليه ده؟ لا. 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 أنا أقول لك أنا أقول لك
Немерелерін қызығын көріп. Қадамдан көріп бітсін. Әрқашан дендері сау болсын. Қадам мың жылдық болсын. Өзіңіздің келіміз бақытты болсын. Нәсіп болса, әлі де басқа бесік тойларында бірге қауышымызды нәсіп етсін Алла. Әрқашан дендері сау болсын. Барды келді үзілмесін, мен жақтым. Шоншын алып қойыңыздар. Жүріп тоздырсын, арақаттарын көрсін, дүния тоза берсін, өмірлер оза берсін. Арқашанда осы үйге той деп келіңіздер, үйімізге. Той болсын, біздер де сіздерде қызметте болайық. Барыс келсіміз, өзілмесін, құралығымыз мың жылда күйеу жүріп болсын. Арқашанда ден сау болсын, ден саулықтан басқаны сатып аласыздар. Барлықтарыңызға бақыт тілеймін, барлықтарыңызға осы қыз ұзатып, дүния беру нәсіп етсін. Келін алып, немере сүйіп деген сияқты. Құрметті қонақтар, бағанадан бері жақсы тілектер айтылғаны ма, соның барлығына періштелер әумин деген болсын. Барлықтарыңыз үйіңізде той думан болсын, жақсы күндер болсын. Осы апамның отбасында да той думан болып, жақсы күндер болып, сол кездерде біздер қызметте болып, сонда күндер нәсіп етсін. Алла өзің. Қар қашан балашағаны артына ойнап күліп, дендерім сауып кетпен. Жасында бақытта дәулетті. Қайынды қалай айтып. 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 Қайынды Құда деп қолды саласын, бақытты болса балалар батамнан байлық аласын. Осы Құда мама деп, сабақты кейін оқи беріп, Құда батасын тәкіп. Құда жүріп болса, бұл сен кейін. Қатты жүріп. Қатты жүріп.
We'll be right back.
Qizil.net yulduzlar siz bilan birga. Oh,
Thank you.
жеңгем мен біраздан бері қосып қалған ғой деді. Let's go.
Thank you.